Assalamualaikum. Cang. Assalamualaikum. Cang, everybody home. Cang. Ribet banget ya. Cang. Ada orangnya kagak ini ya? Salah. Cang. Lagi ngapain, Cang? Lah, nggak ngapa-ngapain ini, tumben banget ke rumah, ada apaan? Lah, ini ayah minta bantuin. Bantuin apain ini kita? Mancing. Oh, ya udah, tungguin lah. Lama banget sih, Cang. Ngapain? Cang. Cang. Lama amat sih. Ya tungguin, ntar gua lagi nyiap-nyiapin dulu ini. Udah, jangan lama-lama. Ya, tungguin dah. Mau kemana, Cang? Lah, katanya tadi ngajakin mancing, gua udah siap-siap ini. Gua bikin empan udah mantep amat ini. Lah, Buset, ini mancing air. Emang mancing ikan. Bujuk buset, gue pikir mau mancing, gue udah siap-siap ini joran, gue mau empan, ampun, ampun dah. Ah.